Hello, Local Boy channel sém kané appíng Mising réngamém kumpa sugela silo lupa líkdung. Kabla duné koné dé ngoggíngké. Kapila kabdun émyémílo nolu médupé, kapila anné abbo rokai lamapé, kapila kabduji, odok bikhoye silo ajjouko lubiyé nolum. Édé video dé mélok aboi, mélok rodo, aipé podong oka nolu kindungé apé rodokké. Kabnam dé bikhoy dé hoise mélo konnopakké 2 dinko idak aboi. Mane hok ai abu gamna lídopé appí mingmo amíré appí dé kinmapé abuké buklenam kang. Édé ai abuk dok buknam dé karon dé hoise doctor ro hin gíboka, doctor ro gíbodaggom sinda, doctor dok kusere dé kapéhin mane katimang édé bík ai abuk bukdodo. Agla agla kabdak mane édémpé oko dugei duson nolutu kindungeipé praibak ngoluk dolu lok néngommang tu kindungeipé ai abuk bukyémílo bím ninamko lagidak ba gaonlia kuserek lagidak ba jironi tib lagidak émna na. Okolo kapin duji nolu tayi mayi sugela gílang édémpé mane agot dokkébong édémpé ai abuk buknam ninggela kapé aimídokusi édé minédok bikhoye silo lubiyé. Karon minédém sin permission latak je aromílo yaya ngo video ngém toyé émna oké totok émnamí édémpé nolum tobitak kapéné. Ai abuk buknam dé koka lokképé aipé kostorak annabbo sin aipé kostorak mane bík buksa dodo upsi rungmirra oglat gala sula aipé kabdak. No nidaggom nitum namang okkomé bidaggom bitum namang édé bikhoye nolum aiyop lubidung. 4-5 bosor arado kokang ai abuk bukla édémpé yalat gílala taré bukdang mílo nolu. Édé niné miné dopé nolu gílayé émpila hé video sém bihekke appíng ngoluk gaonlia dolung appíngké réngam légapé video sém bonaitung kapéné mane nolu hé ngok video sém kanggela hin nolu gíbolayé. Sédu ngoluk Telam ancholik sok Luit Kemere Pongkok dok Rangoli dolu do panggíng minéko hé ayo bí kapé nila nitum toji ajjouko nolu kalík polai. Rangana podo sé ola tímé aigampé ngomna dung. Mising réngam nolum biswas mamílo video hém léngkané to live proof pé. Nolukkésin sémípé ai abuk bukla gorom buklenna dumílo silíng gíbolang ba ro yampo ro rokké gíbolang. Katok bojék korospé lagimang goyépan apu abu rauko 1 tokan poisa pirniko odokké no mul do. Already 50 tokak bomnang odokké agoli ekkam borniko kampon appunauko édémo odokké nolu yampu pakké nolu kalai oke hé ngo podong aipé oldung hé Kemere dolu sé katok télé buluk Murong gor Murong ukum ruyar sé. Nolu hé video sém kapé kadakji sé yayoké légangé nolu nischoi like comment ko ibilang odokké sémípé ro yampopé bí kabi tíla dudopé ba bí sigela gídaggom aru sékai bí bík aigé adum langkon sugela sémípé duyar tíl dudopé nolu nischoi ngok channel sém subscribe lígla lélang odokké sémípin local related video ngém nolu kabék tíla duyé. Odokké dupotok Mising réngam aru oke dupotok Mising réngam video sém skip poyok aru agom apir koda Mising réngam nolu katílai dungapé. Appun Pegu Tokjir Kathar Doley émna ngolukké appíloi reality show lo édémpé national level lo appíloi ngolukké Mising ommangé gítíla dung édémípé silo ainé good news ko nolum boma bitungku kapolai sé ngoluk Jonai Telam sokké Sontes Patir émnamko kapé ngoluk dolung ara lokké gílenna bí taekwondo boxing competition protijogita lo supak bím Dhemaji district ara sokké selection na létung, bí supak Assam bairro lagikapé gíyé, odok bikhoye nolupé supak ajjouko dekhaiye. Mising réngam kapé kadan okké ngoluk Mising ommangé édémípé pori uri gela ba aíké time ém lalen sugela appíng agerém gerkai sup lagidak. Kapéna émyémílo porronamdé sin nohoi, poril dungko arang do omoi lalen sugela appíng agerém ipé lagidak, dance ko ba boxing ko ba boxer ko appíng ko gym ko ba édémpé omoi ko lalen sula appíngé ipé lagidak. Santosh Patir mo supak already Dhemaji district ara sokké selection takbong ngoluk Mising ao ko ekjon odém, odokké bí supak ngoluk Assam bairro bí supak lagi kolo gíyé, odokké appíngé asin do support líkbilang, odokké okoloi gírakbom bí competition dolo jikila bí nischoi bí gold medal ko ba amin ko gíla gíyé, odokké nolu appíngé runam kumlík bilang, odokké appíng suk sisan ao ommang sin kalang jate porrol dumapé nolu sin sémpiné ainé ager ko gerkai sulang, boxing competition no oko oko bí medal ém pal létuji bí ukum dopé gígela nolum léngkan biyéku, sogolok video sém médubong Mising réngam, jariye.